Król ryb, legenda o władcy jeziora Śniardwy. Dawno, dawno temu, kiedy wody jeziora Śniardwy były tak czyste, że można było w nich przeglądać się jak w zwierciadle, a zieleń lasów odbijała się w falach jak sen, na samym dnie jeziora mieszkała niezwykła istota. Była to ogromna ryba, tak wielka, że jej cień potrafił przykryć pół zatoki. Miała długie wąsy jak stary sum i błyszczące łuski niczym wypolerowane srebro. Ale najbardziej zadziwiające było to, co nosiła na głowie. Lśniącą, złotą koronę, połyskującą jak wschodzące słońce. Nie była to jednak zwykła ryba. Inne ryby znały ją dobrze i darzyły wielkim szacunkiem. Była bowiem najstarsza i najmądrzejsza spośród wszystkich stworzeń zamieszkujących mazurskie wody. To właśnie dlatego została przez nie jednogłośnie okrzyknięta królem ryb, władcą jezior, obrońcą wodnych głębin i ich mieszkańców. Król ryb był sprawiedliwy i dobrotliwy. Troszczył się o każdą, nawet najmniejszą rybkę. Gdy sieci rybaków łapały młode, drobne sielawy, król, bez wahania, rozrywał je swoimi potężnymi szczękami, uwalniając swoich poddanych. Gdy ludzie zaczynali łowić zbyt chciwie, nie z potrzeby, lecz dla zysku, wpadał w gniew. Wtedy potrafił uderzyć potężnym ogonem w dno jeziora, wzburzając wodę i tworząc fale tak wielkie, że łodzie kołysały się jak liście na wietrze, a nieostrożni rybacy lądowali w lodowatej toni. Z początku ludzie próbowali tłumaczyć sobie te dziwne zjawiska jako kaprysy natury, ale z czasem zaczęli szeptać między sobą: to ta wielka ryba, to ona zrywa sieci i niszczy nasze połowy. I rzeczywiście, bywały dni, że wracali do wsi z pustymi rękami. Zdarzało się, że łodzie były porozbijane, a sieci potargane na strzępy. Cierpieli przez to głód, a złość w ich sercach rosła. W końcu, pewnej nocy, zebrała się rada rybaków. Najstarszy podniósł się i rzekł: dość tego. Jeśli nie powstrzymamy tej ryby, nie przeżyjemy kolejnej zimy. Zarzucimy na dno specjalne sieci ze stali, tak mocne, że żadna bestia się z nich nie wyrwie. Uczynimy to nocą, gdy reszta ryb śpi. I tak zrobili. Pod osłoną nocy, w największej ciszy, wyruszyli łodziami na środek jeziora i zarzucili stalowe sieci. Czekali, aż w końcu poczuli szarpnięcie tak silne, że niemal przewróciło ich łodzie. Król ryb został schwytany. Z trudem wyciągnęli go na brzeg. Lśnił w świetle księżyca, ogromny, dostojny i nawet w sidłach wyglądał dumnie. Przeszkadzałeś nam w połowach, królu ryb, zagrzmiał jeden z rybaków. Rozrywałeś nasze sieci, wywracałeś łodzie. Teraz poniesiesz karę. Ale król ryb nie drżał ze strachu. Uniósł głowę, spojrzał na nich swymi mądrymi oczami i powiedział: gdyby nie ja, jeziora dawno byłyby puste. To ja kazałem rybom wpływać do waszych sieci. To ja dbałem o równowagę. Kiedy łowiliście z umiarem, chroniłem was. Ale gdy sięgnęła po was chciwość, musiałem działać. Rybacy zamilkli. Słowa króla zasiały niepokój w ich sercach. Co jeśli mówił prawdę? Co jeśli jego śmierć sprowadzi na nas nieszczęście? W końcu przemówił jeden z młodszych rybaków: nie zabijemy cię, ale nie możemy cię puścić wolno. Jesteś zbyt potężny. I wtedy przynieśli żelazny łańcuch, przykuli króla ryb do mostu łączącego brzegi Mikołajek. Tak, by nie mógł uciec, ale by mógł wciąż czuwać nad jeziorem. Do dziś mówią starzy rybacy, że choć przykuty wciąż żyje. Czuwa nad równowagą w jeziorach i czasem, gdy jezioro burzy się bez przyczyny, to znak, że król ryb znów przypomina o swoim istnieniu. I o tym, że przyroda nie lubi chciwości.